I just say make I clear your doubt. E get two young guys wey dey trend right now on social media. Dem dey work for Chicken Republic as security. Na dem dey open door for customers to come in, come enjoy. After enjoyment, dem go open the door make dem pass go house. These two young guys are proud of their security job. That is why if Chicken Republic dey play music, dem dey always dey dance choreography dance just to entertain Chicken Republic customers. As dem dey do their normal dance wey dem dey dance, you dey see am abi? Na im the video take enter social media. As Chicken Republic see the video for social media, na im dem call the boys, sack dem. Na im the boys say, "Ah, sir, what did we do?" Dem say dem dey dance on duty. Say dem no suppose dey dance. Their duty is to open door, not to dance. Na im dem take sack the boys. Na im the boys take cry come social media. Say because of that video wey one of our customer video us when we dey dance, Chicken Republic don sack us. How far na? Kewe mpa. I dey, Baba. What's up now? You no dey on work today? Na Baba, they don sack us o. Chineke me, why na? Na they say na because of the dance wey go viral o, Baba. Na wow. Baba. You sef, you work full month. We work full month o. They no wan pay us o. Like this now, you no wan pay una salary. Baba, they no wan pay us o. They just dey run run around. Na wow. Na you no go still stop us, no, we no dey bring am new entertainment. Sure, na that one na real matter. We still drop another one wey go pass. Sure, na happiness is free na. Happiness is free. Na why they call us happy boys. Happy boys. Understand? We are always happy. We are always happy. They like make dem seize our whole salary, make dem hold am. I swear. We still dey happy. I swear. Na so. You dey the blood. We go release another one wey go bad. I swear, mpa. Oya na, one day. No worry na, make I show how you do with this one na. No wahala, Baba, no wahala, we dey. Oya na. Na im social media people come react. Say why Chicken Republic go dey behave like that? For ordinary dance, na you sack all these boys. Okay, instead of you sacking them for dancing in your premises, say you no like the dance, you for kukuma call them in order, warn them, tell them say make dem no dey dance again. Instead of just sacking them just like that. Na im people come go this guy DM, ask them, how much dem dey pay una? Na im dem say 15,000 naira. 15,000 naira for full 31 days. E no even reach 20K. 15,000 naira. Instantly, these people come start to dey receive help. From left, from right, from front, from back, people dey transfer 10,000, 15,000, 20,000, 50,000, 100,000. Na so help come begin dey locate these guys. Right now, these boys Instagram page don blow. If dem post video now, video dey trend. The good news now about these guys be say, special assistant to Delta State governor, e don say make dem go find this boy come outside, say e wan give dem work. As that one don talk say e wan give dem work, another big news just hit social media. Pastor Chibuzo, the general overseer of Omega Power Ministry, e say make dem go find the boy come, say e wan send their two go school for abroad. Apostle, we hear of this. Say these boys are too young to be doing security work, that they have a brighter future, that he want to bring out that brighter future in them. Na im make me carry the matter come out table. Make una know wetin dey happen. Let me take some alcohol so that I can talk to all these boss who always treat their workers like slave under the influence of alcohol. This man, 70 years old man. Alcohol. When Chicken Republic see say these two young guys don dey receive bigger offer, na im dem quickly write on social media say dem no sack these boys o, dem send dem go retraining. Shey na eyes dey pay me abi wetin be this? Retraining to open door for 15K salary. No be only retraining, una send dem go Air Force training. What? They were dancing to promote your business, but the management were too blind to know. Because you say these boys don dey reign, dem don dey trend. You dey talk say you send dem go retraining. The boy say una no send us go any retraining, una sack us because we dance. Oh, you see as God take dey work. God work in a mysterious way. Na Chicken Republic God use take bless these guys. Assuming say Chicken Republic no sack these boys, all the favour wey these boys get, dem for never even get am. There are so many boss out there who always treat their workers like slave. How much una dey pay una workers? 20,000, 15,000. If una too pay, if una too pay, 30,000 naira. Una go use the workers, use am, use am, use am, use am. Una go use, use, comot for your body. Some of una wey dey claim boss, for una worker to fit take see una, e go sweat. To even see God dey easier than to see you. Oh my God. Una wey be boss, wey no dey show love to una workers, I go blame una. Una go just commonize una worker. Maybe because the person no go school. Una just feel say he's irrelevant. Some of una go just dey sack una workers anyhow. Let me make you understand this. Without your workers, your company is useless. Without your workers, your company cannot make 1 naira. It is your workers that made your company company. Do you understand that? As una dey help una workers, at the same time, your workers dey help you. Your worker is helping you to make more profit. You have to respect your worker. Just the same way your worker dey respect you. Funny people. See now, they are going to abroad to go and school. In few years' time, these people will become a billionaire. Na so God don pick their call. I'm so happy for these two young security guys. I'm so happy. God bless the givers wey dey bless them. Na so. Na so. Their level don change. Maybe that time when dem dey work for there, all those their fellow workers, dem no dey respect them. For now, they are not on top. Don't play with social media. There is power in social media. It can change your life within a minute. Congratulations to these guys. All the boss out there wey dey treat their workers like slave, just know say you be. Your good no go kill you. Fools. What?